Dus alleen maar één. Itu Alkitab ini. Dus alleen in de Bijbel. Dan itu ada di 1 Korintus 13. En daarin in 1 Korintiërs 13 wordt dat uitvoerig gedefinieerd. Tanya semua orang yang saudara kenal, yang kutu buku, ribuan buku dia baca, tanya. Vraag ook aan een boekenwurm die duizenden boeken al gelezen heeft. Tidak akan pernah menemukan buku yang pernah nulis what is love, apa itu kasih. Niemand heeft ooit zo goed beschreven en gedefinieerd wat liefde is. Hanya 1 Korintus 13 ini. Alleen in 1 Korintiërs 13. Ya, saya cuma baca ayat 7, nanti saudara baca seluruh pasal itu di rumah. Ik lees alleen de vers 7, leest u maar dat hele hoofdstuk 13 thuis. Nah, kata ganti orang pertama sebut kata liefde, kata love ya. Mulai ayat 7. Alles bedekt liefde. Alles gelooft liefde. Alles hoopt. Ya, satu-satu dulu. Kasih itu menutupi segala sesuatu. Liefde bedekt alles. Nah, rumah tangga akan aman. Dus onze huishouding, onze huwelijk zal veilig gesteld zijn. Kalau ada kasih itu. Als er zo'n liefde is. Ingat suami istri. Denk erom, man en vrouw. Lebih-lebih yang masih muda-muda. Jonge echtparen. Begitu pasangan kita berbuat salah, Op het moment dat onze partner iets verkeerd heeft gedaan, langsung kasih kita munculkan. sta klaar om onze liefde eigenlijk tevoorschijn te halen. Yaitu menutupi kesalahan pasangan kita. Onze liefde die alles wat hij verkeerd of zij verkeerd heeft gedaan, gaat bedekken. Maka itu suami istri tidak boleh terus mengingat kesalahan-kesalahannya. Dus echtgenoten mag niet steeds de fouten herhalen, de fouten van vroeger herhalen. Apalagi punya catatan, awas. Dus laat staan dat je het noteert. Tahun 74 salahnya ini. Van het jaar 70, 74 heeft hij zo gezegd, zo Tahun gedaan. 75 salahnya ini. En dit is de foutenregister van mijn man, van mijn vrouw. Awas van het itu. jaar 75. Pas op, hè. Kasih itu menutupi segala sesuatu. Liefde bedekt alles. Ya, nomor 2, kasih itu bagaimana? Ten Bacakan. tweede, liefde gelooft alles. Nah, kata ini penting. Het is een heel belangrijk woord. Kata yang tepat adalah trust. Saya nggak tahu bahasa Belanda, trust itu. Vertrouwen juga. Nah, kata itu dipakai. Gini, rumah tangga itu seperti rumah. Dus een gezinsleven is net als een huis. Rumah itu semurah apa, sekecil apa, semahal apa, sebesar apa. Maakt niet uit hoe klein, groot, hoe duur of hoe goedkoop een huis is. Tetap punya tiang, betul tidak? Die moet een drager hebben. Ya. Nah, seperti pernikahan itu seperti rumah. Dus een huwelijk moet ook een drager hebben als een huis. Ada banyak tiang. Die moet verschillende drager hebben. Nah, tiang ekonomi, tiang kesehatan, tiang macam-macam sudah. De pilaar van de economische zaken, de pilaar van de gezondheidszaken, alle soorten. Tapi satu pilar, satu tiang yang paling utama namanya trust. Maar één voornaamste pilaar heet vertrouwen. Nah, kasih itu adalah trust. Liefde is alles vertrouwen. Nah, kata ini penting. Bahasa Belanda bukan? Bagus sekali. Het is zo Vertrouwen. mooi. Ya. Vertrouwen. Maka itu suami istri tidak boleh saling curiga. Dus jullie moeten elkaar niet, wantrouwen. Wantrouwen ya wantrouwen lagi, ketemu kata trouw lagi, luar biasa. Dus buitengewoon, dat woord trouw, dat vinden wij overal. Maka itu kalau curiga masuk ke pernikahan kita, berarti rumah itu roboh. Dus als er een wantrouw aanwezig is in een huis, dan gaat het echt vernietigd worden. Karena tiang utamanya goyang. Want ze schudden eigenlijk de voornaamste pilaar. Ayo, kalau ada bertobat dari ini. Als het aanwezig is in uw huwelijk, gaat keren. Siapa yang sudah menikah sekian tahun masih nggak percaya soal keuangan? Zoveel jaren getrouwd, maar vertrouwt de partner niet met geldzaken. Oke, yang lain-lain boleh urus, tapi masalah uang kamu jangan tanya-tanya, awas. Oké, je mag alles weten van mij, maar over mijn geld mag je niks vragen. Saudara, kalau saudara menikah tapi nggak percaya, nggak trust pasangan saudara soal uang, ngapain kawin, goblok? Dengar itu. Als je gaat trouwen, maar je vertrouwt je partner niet in geldzaken, waarom ga je nog trouwen? Nah, lihat kata itu muncul lagi, trouw lagi. Saudara, jujur, siapa yang nggak ada rasa trust satu dengan yang lain dalam pernikahan? Eerlijk, ga maar kijken. Wie heeft geen vertrouwen in de partner? Saudara boleh punya nomor rekening di bank yang berbeda.
Je mag verschillende rekeningnummer hebben natuurlijk. Tapi jumlah harus saling tahu. Maar het bedrag en het geldverkeer moet van elkaar weten. Kalau saudara menikah dan tidak percaya pasangan saudara soal uang dan tetap hubungan seks, itu namanya kepelacuran. Als je elkaar niet vertrouwt in het geldzaken, maar wel met elkaar gaat slapen, dat is hoererij. Coba renungkan, kan pelacur Denk begitu. hierom. Pokoknya aku bayar kamu, selesai. Zo werkt het toch in de hoererij. Ik betaal je, we hebben niks met elkaar te maken. Dan aku nggak ada urusan apa-apa lagi. Je vraagt me niks. Maka itu jujur, siapa yang nggak ada trust dalam pernikahan kita? Dus wees eerlijk. Wie mist eigenlijk vertrouwen in hun huwelijk? Saudara, banyak hal setan bisa buat untuk menggoyang tiang utama dalam pernikahan. Vele dingen heeft de duivel kunnen bewerkstelligen om de pilaren van vertrouwen in het huwelijk te schudden. Tanya semua orang yang saudara kenal menikah sudah lebih 40 tahun, 50 tahun. Tanya mereka. Vraag aan anderen die al 40 of nog meer langer getrouwd zijn. Vraag aan hen. Maka cuma satu buat pernikahan itu bisa awet, yaitu trust tadi itu. Eén geheim ligt in het vertrouwen. Tanpa itu rumah tangga akan hancur. Zonder dat vertrouwen gaat het huwelijk kapot. Yang ketiga, kasih itu apa? Ayat 7 ini. Ten derde, liefde hoopt alles. Wah, luar biasa. Buiten Hope hoop. alles. Die hoopt op alles. Mengharapkan segala sesuatu. Die hoopt op alle dingen. Ya, lawan katanya adalah menuntut. Het tegenovergestelde is eist. Dalam rumah tangga tidak boleh ada tuntutan. In een huwelijk mag geen eisen aanwezig zijn. Suami atau istri atau suami Man of vrouw, maakt niet uit. tidak boleh berkata gini, pokoknya harus begini. Mag nooit zoiets zeggen. Je moet zo en zo. Het moet zo en zo gebeuren. Nah, tidak ada kata harus dalam Er pernikahan. moet nooit gezegd worden, dat woord moet. Aku berharap kamu itu berubah. Maar je mag het zo zeggen. Ik hoop zodanig dat je gaat veranderen. Tapi sudah 37 tahun tidak berubah-berubah. Ja, maar als 37 jaar nog niet veranderd, Terus berharap. blijf hopen. Karena kasih itu mengharapkan segala sesuatu. Want liefde hoopt alles. Amin atau aman? Amen. Saudara mengharapkan kalau ada tuntutan dalam pernikahan pasti hancur pernikahan itu. Als er een eisen aanwezig zijn in het huwelijk, dat maakt het ook kapot. Hebat bukan kasih itu mengharapkan. Liefde hoopt. Tanya teman-teman sudah menikah sekian puluh tahun, sama. Vraag aan vrienden die al zo lang met elkaar getrouwd zijn. Pasti ada kata mengharapkan, nggak Dan menuntut. zullen ze dat woord ook kennen in plaats van eisen. Yang terakhir keempat, En het laatste, liefde verdraagt alles. luar biasa. Buitengewoon. Itulah kasih, saudara. Dat is nou liefde. Kasih itu sabar menanggung segala sesuatu. Liefde is langmoedig om alles te dragen, te verdragen. Tahanlah mau ngadepi apa saja. Die verdraagt alles. Ya, berapa orang yang saya kenal suaminya ngoroknya kenceng kalau tidur. En de andere echtpaar die ik ken, die heeft een man die zo hard snurkt. Justru istrinya nggak bisa tidur kalau nggak ada suaminya ngorok. Maar die vrouw kan niet slapen als de man niet aanwezig is. Kira-kira ya atau tidak yang suaminya ngorok itu? Kunt u dat voorstellen? Karena nggak ada musiknya. Background muziek is dat. Nah, jadi sabar menanggung segala sesuatu. Dus wees geduldig om alles te verdragen. Ini baru satu ayat soal kasih. Dit is alleen maar één vers over liefde. 4 hal di dalamnya. Daar zit 4 geheimnissen. Kalau kita pakai rumah tangga kita pasti aman. Maar als we deze 4 dingen toepassen in onze huwelijk zal veilig gesteld worden. Jadi, kalau ada di antara kita yang rumah tangganya rajin gegeran, Dus als er huwelijken in ons midden waarvan rajin bertengkar, altijd zo ijverig zijn met ruzie maken, berarti saudara melanggar 4 hal ini tadi. u overtreedt eigenlijk deze 4 regels. Pulang dari sini pakai 4 resep ini. Als je van hier naar huis keert, pas deze 4 gebeurtenissen. Makanlah pil ini sehari 3 kali setelah makan. Kies dan deze gebeurtenissen van na het eten. Ya, pasti rumah tangga kita sehat. En dan zal je gezond huwelijk hebben. Ulangi lagi, kasih itu apa? Ayat 7. Liefde bedekt alles. Nah, tutupi salah satu. Nomor 2. Liefde gelooft alles. Trust. Vertrouwt Ya, alles. yang ketiga.
Liefde hoopt alles. Harapkan, bukan menuntut.